Buenas, mi nombre es María Cristina Zúñiga Sánchez, soy estudiante de licenciatura en Educación Infantil. En este día quiero mostrarles algunos ejercicios para la voz. El primero es para calentamiento. Todos estos ejercicios los estaremos repitiendo 3 veces cada uno. Bueno, comenzamos con el primero tomando aire y haremos de la siguiente manera. Lo repetimos nuevamente. Muy bien. El segundo es este. Ñam, ñam, ñam. Muy bien. Este segundo ejercicio lo estaremos realizando para proyección. Comenzaremos tomando aire por la nariz y pronunciando la sílaba mo de la siguiente manera. Mo. Lo repetimos. Mo. Nuevamente. Mo, mo. Este ejercicio nos va a ser de mucha ayuda para tener una mayor amplitud en la proyección. Seguido de esto, continuamos con otro ejercicio que lo estaremos realizando de esta manera. Mo, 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 mo. Lo repetimos. Mo, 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 mo. Nuevamente. Mo, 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 mo. Bien, ahora continuaremos con una lectura en inglés. A new home, Francisco. Stands outside his new home. He reaches into his pocket and pulls out the key. He turns the key into lock and opens the door. And steps into the living room and look around. The paint is peeling off the walls. There is no furniture. The house is dirty and smells bad. He tries to open a window, but it's not broken. The house does not have a kitchen or a bedroom, but there is a microwave on the floor on one side of the room. He wondered if it was the place looked terrible, but it is, and he can afford. He covers his nose and mouth with his hand and opens the bedroom door. It is in that condition. Muy bien. Por último, les estaré compartiendo un poema del autor José Martí, que lleva por nombre Cultivo una rosa blanca. Y dice así: Cultivo una rosa blanca en junio como en enero, para el amigo sincero que me da su mano franca. Y para el cruel que me arranca el corazón con que vivo, cardo ni ortiga cultivo, cultivo la rosa blanca. Muy bien, eso ha sido todo por el día de hoy. Espero que tengan en cuenta todos estos ejercicios. Son muy buenos a la hora de calentar nuestra voz para leer o para cantar. Muchas gracias.